Je te vois toujours jolie. Et je crève du jour où... Cette chanson-là, c'était notre chanson. C'était la chanson pour... quand vraiment on avait envie de se dire qu'on s'aimait vraiment très fort, on la mettait, on se regardait. Déjà 3 ans que le mari d'Ivan l'a quittée, 3 ans qu'elle pleure tous les jours, 3 ans qu'elle reste enfermée à ressasser les souvenirs de cette relation. Il me reste que ça. Voilà. Mon mec, il est là. Timo, je t'aime. Non, mon amour, je t'aime. T'es la femme de ma vie. Bah ouais, ta vie, elle est finie. Je pourrais jamais l'oublier. Ivan vit toujours dans la maison qu'elle partageait avec son mari. 3 ans après son départ, elle reste incapable de dormir dans leur ancienne chambre. Donc voilà, notre ancien lit. Je serais perdue là-dedans toute seule. Je peux plus dormir dans ce lit parce que déjà trop de souvenirs. Trop de souvenirs, je sais pas, Ah là, je me sens mal, là. Là, je me sens mal. J'y arrive pas, quoi. Je me sens mal ici. J'ai envie de sortir, là. Si je pouvais, je suis partie en courant. Son ex-mari a refait sa vie. Il habite avec sa nouvelle femme à seulement quelques kilomètres. Quand elle passe devant leur maison, elle ne résiste pas à la tentation de s'arrêter. Je suis obligée de venir ici pratiquement tous les jours. Enfin, moi, j'ai l'impression qu'ils sont hyper heureux. En fait, cette maison, c'est un peu tout ce que j'ai perdu. Le bonheur. Et moi, je fais que passer devant. C'est plus à moi. Ah, je me rends compte là qu'il est vraiment à l'intérieur de moi. Je suis obsédée par lui. Il hante mes pensées. Et il est trop présent en fait. J'aimerais qu'il s'en aille là. Voilà. Va-t'en, s'il te plaît, va-t'en. Laisse-moi vivre. Rien ne semble pouvoir apaiser Ivan. L'image de son ex-mari et de leur amour perdu ne la quitte jamais. Son amie Virginie s'inquiète pour elle. Salut. Salut. Ça va? Moyennement? Maintenant, il faut que tu avances, quoi. Faut que tu arrêtes, quoi. C'est pas dans l'idée que c'est pas possible, que tu peux pas être heureuse. C'est pas possible que je l'oublie. Mais non, tu l'oublieras pas. Mais toi, tu n'arrives pas à comprendre à quel point on était ensemble. Si, je peux comprendre. Ça m'étonnerait. Mais en même temps, t'as plus le choix, c'est ça que je veux te dire. C'est que t'as plus le choix. On te donne pas le choix. Il faut juste que tu veuilles bien trouver la solution, mais tu veux pas. Mais moi, ma vie sans lui, je vois pas l'intérêt de la vivre, quoi. Depuis qu'elle est seule, Ivan passe tous ses week-ends en boîte de nuit. Salut Maxou. Là, elle change de personnalité. Ses sorties sont devenues une drogue. J'ai l'impression, voilà, mes sorties, c'est mon médicament, c'est mon psy. C'est devenu carrément indispensable. Bonsoir. Bonsoir. Ah, trop facile. Quel est votre nom? Ivan, et toi? Cyril, enchanté. C'est plaisir de te rencontrer. Moi aussi. De l'alcool, des conquêtes d'un soir, elle essaie désespérément d'oublier son ex. C'est vrai que ce soir, voilà, il y a plein de mecs sympas, mignons. Franchement, je craquerais, mais c'est du futile, c'est de la paillette. Demain, ça sera pareil. Après-demain, ça sera pareil. Et moi, j'ai tellement mon ex dans la tête que personne ne lui arrive à la cheville, quoi. Je peux pendant 5 minutes danser avec quelqu'un, lui faire croire mais c'est lui que j'ai en tête, c'est lui que j'aimerais voir en face de moi, c'est avec lui que j'aimerais danser, c'est avec lui que j'aimerais boire un verre, c'est lui que j'aurais envie d'embrasser. Cette nuit, Ivan est rentrée seule. Comme tous les soirs depuis 3 ans, elle évite l'ancienne chambre conjugale et dort dans le canapé du salon.
Je suis incapable de dormir dans un grand lit toute seule, sans lui. Et là, je sais pourquoi, en fait. Parce que dans un grand lit, voilà, moi je dormais là et lui il était là. De l'autre côté, il y avait toute la place. Il était tout le temps collé, trop collé contre moi en fait. Et là, j'ai besoin de me sentir collée. De toute façon, depuis qu'il est parti, j'ai plus une vie normale. Je dors pas dans un lit, je dors pas dans une chambre, je me déshabille pas pour dormir. Je mange quand j'ai faim parce qu'il faut manger aussi. Au bout d'un moment, t'as faim. Moi, ma vie, elle a complètement changé. Et j'aurais plus jamais la même. J'aurais plus jamais une vie normale.